Diretora Saúde Munisípiu Dili, Agustina Segurado, husu inan-aman atu lori oan sira ne'ebé moras ba fasilidade saúde sira ne'ebé besik. Diretora Servisu Saúde Munisípiu Dili, Agustina Segurado, apela ida-ne'e ba jornalista sira iha Timor Plaza, Dili, kuarta-feira, loron 13 fulan Abríl tinan 2022. Meiu seluk maka ita nafatin halo edukasaun saúde ba inan-aman sira, hodi bele eskolla ai-hahán ne'ebé maka nutriente ba nia oan sira. Rua, atu bele prevene be labarik sira tama ba iha malnutrisaun, husu nafatin ba inan-aman sira, tenke lori nia oan sira ba iha fasilidade saúde, atu bele hola parte iha tetu, ho tetu maka ita bele akompaña dezenvolvimentu labarik nian, liuliu iha parte nutrisaun, no mós tipu malnutrisaun saida maka labarik ne'e hetan. I ikusliu nafatin pesoál saúde ka ita-nia ekipa fornese mós programa distribuisaun vitamina A, albendazol, atu nune'e prevene mós ba labarik sira tinan 5 mai to'o fulan 6, husi moras sira ne'ebé maka afeta ba sira. Diretora ne'e hatutan, pesoál saúde halo ona distribuisaun vitamina A ba labarik sira, atu prevene moras ba labarik sira husi fulan 6 to'o tinan 5. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post.